Saib yim tej nram nplej ni mas zoo tiag tiag. Siab ntshe muaj 1 mev tej li. Cas yog luag hmoov noj es luag yuav ua tau zoo luaj li os. Yus tsis muaj hmoov ces ua thaum twg los kuj tsis zoo thiab saib. Nplej ni siab siab, siab siab dab vog, siab siab dab vog. Tsis tshuav tej, cov ntawm ni na, cov ntawm ni ces haj tseem ntsuab ntsuab os. Ntsuab ntsuab, zoo kawg nkaus, rau loj hnab loj chawm dab tsi. Ntsia, tej nplej no mas zoo heev. Tag no nra no puas to, zoo heev heev. Puas tej no, tej ni zoo heev tiag. Tej nplej ni mas thiaj txawj zoo tiag. Cov puag tim tej los kuj zoo heev, nyob zoo hnub ni sawv ntxov na. Ces kuv muaj plhu nyob rau ntawm hais tias Tsaj Leev, Tuaj Leev na, Hmoob ces hu Tuaj Leev, Kob Pheej Xeeb os. Nyob rau mas nyob ntawm lub tias Muas Tuaj Leev na, Muas Tuaj Leev. Lus Nyab Laj ces lawv hu Tsaj Leev no, Hmoob ces hu Tuaj Leev na. Saib puag tim tej los kuj zoo nkauj kawg, tej nplej no mas lub daj vog ni zoo thaij duab lawm os. Tus twg xav tuaj thaij duab ces tuaj tej ni na. Tej ni zoo nkauj heev, lam yog muaj hmoo thaum yus yug los nyob rau rooj teb no mas ntshe yus twb tsis txom nyem thiab os. Yus yug los nyob rau rooj teb qhov qhov zeb ces yus ces txom nyem kawg, ces tuaj ua hauj lwm ntawm no ces tuaj thaij tej nplej no tso me ntsis rau hauv YouTube rau sawv daws saib na. Saib tej nplej no zoo tiag tiag, zoo heev li os. Ces kuv thaij me me li no rau peb saib xwb na. Yog nej pom no pab nej subscribe thiab nej đăng ký pub rau kuv os. Zoo na, ces kuv coj nej los ntsib li no xwb os.